Untuk part ketiga kita review matresnya ya. Nah ini matresnya, cetakannya ini 8, jadi keluar dia 4 len dengan berat sekitar ada 1 kintal 100 kilo gitu kan. Ini juga masih dalam tahap uji coba, mudah-mudahan sukses sesuai prediksi lah, amin. Teknik mudah-mudahan cepat sukses, selalu diberi rezeki dan dapat bisa membantu pelaku-pelaku UMKM kulit lumpia. Yes. Ada harga, ada kualitas lumpianya juga.